Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ команди Раҫҫейри чи лайӑх вӑрман касакансен ӑмӑртӑвӗнчен ҫӗнтерӳпе килнӗ. Паян пӗтӗм тӗнчери кӑкӑр шыҫҫи чирӗпе кӗрешекенсен кунӗ. Ҫак чире ҫӗнтерме пулать-ши? Крымра 2000 ытла чӑваш пурӑнать. Ҫак кунсенче унта йӑхташӑмӑрсем культура автономийӗн центрне йӗркелерӗҫ. Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министерстви ҫулсерен республикӑри чи хӑтлӑ та ешӗл вырӑна палӑртас тӗллевпе конкурс ирттерет. Кӑҫал комисси 46 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Ҫак тата ытти ыйту тавра паян Чӑваш Ен Правительствин ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Конкурса Куславкка районӗ, Канаш, Шупашкар хулисем хастар хутшӑннӑ. Муркаш, Ҫӗмӗрле, Тӑвай, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар районӗсем Ҫӗнӗ Шупашкар хули конкурса хутшӑнма кӑмӑл туман. Михаил Игнатьев ырӑ пуҫарӑва пурин те хастар хутшӑнмаллине каларӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пилӗк номинаципе палӑртнӑ. Кану вырӑнӗсем, уйрӑм ҫын ӑсталанӑ кӳлепесем ял-хула сӑн-сӑпатне илемлетеҫҫӗ. Мала тухнисене хавхалантарма республика бюджетӗнчен 580 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Республикӑри информаци политики тата массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Александр Иванов каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри информаци обществи патшалӑх программине 2014 ҫултан пуҫласа 2020 ҫулччен улшӑнусем кӗртнӗ. Тӑкаксене пӗр миллиард та 779 миллион тенкӗ чакарнӑ. Ҫавӑнпа та Чӑваш кӗнеке издательстви кӑларакан кӗнекесен тиражӗ сахалланма пултарать. Министр кӗнеке кӑларма республика хыснинчен нухрат уйӑрма ыйтрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйту пулнине палӑртрӗ. Ыйтӑва вӑхӑтра татса памалла. Кӗнекесен тиражне упраса хӑварма тӗрлӗ ҫул-йӗр шырамалла терӗ. Ку уйрӑмах чӑваш чӗлхипе тухса тӑракан чун апатне пырса тивет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Паян пӗтӗм тӗнчере кӑкӑр шыҫҫипе кӗрешмелли кун. Рак чирӗнчен упранас тесен тата усал шыҫӑ тупсан мӗн тумалла-ха? Ун пирки республикӑри онкологи диспансерӗнчи тухтӑрсем каласа пачӗҫ. Ҫавӑн пекех Шупашкарти Гладков урамӗнче куҫса ҫӳрекен маммографи комплексӗ ӗҫлерӗ. Унта пурне те тӳлевсӗр тӗрӗслерӗҫ. Ҫулсерен Чӑваш Енре 400 ытла хӗрарӑм кӑкӑр шыҫҫипе чирлет. Паллах, кашниех ҫак хыпара тӗрлӗрен йышӑнать. Ҫапах та тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, усал шыҫӑсемпе кӗрешме вӗсене пӗтерме пулать. Анчах та ҫак чир вӑй иличчен ӑна малтанхи тапхӑрта палӑртмалла. Республикӑри онкологи диспансерӗнче ҫынсем иртенпех специалистсем патне кӗме черет тӑнӑ. Тӗрӗсленес кӑмӑллисене пӗр пӳлӗмре йышӑнчӗҫ, кам психологсемпе калаҫас терӗ вӗсене тепӗр пӳлӗмре. Унта ятарлӑ лӑплантаракан кӗвӗ ярса усал шыҫӑ кӑкӑр ҫине мӗнле тухма пултарассине кӑтартрӗҫ вӗсене. Юлашки вӑхӑтра хӗрарӑмсем 30 урлӑ каҫсан тин пӗрремӗш ача ҫуратма пуҫӑнчӗҫ. Ҫакӑ та кӑкӑр шыҫҫи чирне аталанма сӑлтав пама пултарать. Ҫак чире пуҫаракан сӑлтавсене тишкерес пулсан пӗрремӗш вырӑнта пусӑрӑнчӑк кӑмӑлпа вӑрах вӑхӑт ҫӳрени, ним ҫукранах пӑшӑрханни. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыманни те витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа та Гладков урамӗнчи ярмӑркка патне паян хӗрарӑмсем йышлӑ пухӑннӑ. Куҫса ҫӳрекен маммографи комплексӗпе усӑ курса тӗрӗсленме тӗллев лартнӑ вӗсем. Ман мастопатия пулнӑ. Халь кӗтех лайӑхланнӑ уже, лечиться тунӑ, но все-таки проверять хама тӑвасшӑн питӗ. Кӑҫалтан Чӑваш Енре кӑкӑр шыҫҫинчен вилекенсен йышне чакармалли программӑна хута янӑ. Онкологи диспансерӗнче телемедицина центрӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Унпа усӑ курса тӗрлӗ регионти тухтӑрсем пӗр-пӗринпе канашлама пултараҫҫӗ. Чирлекене тӗрӗс диагноз лартса вӑхӑтлӑ сиплеме май пур. Анчах та хӗрарӑмсен хӑйсен те гинеколог, маммолог патне тӑтӑшах тӗрӗсленме ҫӳремелле. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне сыхласа хӑварас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлемелли ҫинчен патшалӑх комиссийӗн ларӑвӗнче те калаҫрӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Иван Моторин ертсе пычӗ. Апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫалӑхсен патшалӑх стандарчӗн йӗркине тӗпе хурса ӗҫлемелле. Уйра ӳстернӗ продукцире генетика енчен улӑштарнӑ организмсем ан пулччӑр тесе паха майсем усӑ курмалла. Минерал им-ҫам вырӑнне сидератлисене яраҫҫӗ. Ку им-ҫамӑн уйрӑм тӗсӗ. Ӳсен-тӑран ҫитӗннине тӗрӗслекен тата сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑпа кӗрешмелли хатӗрсем усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Республикинче Етӗрне, Вӑрнар, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсенчи хуҫалӑхсем ҫак майсемпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Экологи енчен таса апат-ҫимӗҫе тивӗҫтерес енӗпе. Республикӑра Чӑваш биопродукт тухать. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем пин ытла предприятин апат-ҫимӗҫне тӗрӗсленӗ. 4 тонна ытла юрӑхсӑр продукцие тупса палӑртнӑ. Иван Моторин экологи енчен таса продукцие туса кӑларас ӗҫе аталантарас енӗпе малалла ӗҫлемелли ҫинчен палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне вӗрентӳ учрежденийӗсенче апатланупа сывлӑха сыхлас тытӑма тимлӗх уйӑрмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Ҫул ҫинче кунсерен тӗрлӗ пӑтӑрмах пулать. Йӗркесӗрлӗх нумай чухне водительсен айӑпӗпе ҫеҫ мар, ҫуран утакансен тимсӗрлӗхне пула та сиксе тухма пултарать. Йӗркене пӑхӑнса пынине нимӗн те ҫитмест. Шупашкарти библиотекӑсен пӗрлешӗвӗ ятарлӑ акци йӗркеленӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Авӑн уйӑхӗнче шкул тата ача сачӗн вӗренекенӗсем ҫул-йӗр ҫинче ҫӳрекенсем патне ҫырусем шӑрҫаланӑ. Вӗсенче ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнма йыхравланӑ. Пурӗ 150 ытла ҫыру пуҫтарӑннӑ. Паян вара флешмоб ирттерсе вӗсене водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсене салатса пачӗҫ. Флешмоб ячӗ «Эпир хӑрушӑсӑр хулашӑн». Виҫҫӗмӗш ҫул уже ачасене валли конкурс иртет, акци иртет. Хӑрушӑсӑр ҫулсем. Виҫҫӗмӗш ҫул ачасем ҫырусем ҫыраҫҫӗ пешеходсене валли, водительсене валли. Ҫав ҫырусем хушшинче конкурс иртет. Чи пултаруллӑ ҫырусене паян ачасем салатса пачӗҫ пешеходсемпе водительсене. Вӑйӑ евӗр иртнӗ акци ачасене те ҫул ҫинчи йӗркене пӑхӑнма хавхалантарать. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, ҫул ҫитменнисем ҫул-йӗр йӗркине аслисенчен сахалрах пӑсаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑна аса илтерсе тӑни усӑллӑ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсен шучӗпе ҫакӑн пек акци нумай ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май парать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Нимӗнле ҫирӗп йышӑнусем те лавкка сентрисене суя тавартан тӗпӗ-йӗрӗпех тасатаймаҫҫӗ. Ку патшалӑхшӑн та, тӳрӗ кӑмӑллӑ сутуҫӑсемшӗн те чи кӑткӑс ыйтусенчен пӗри. Контрафактлӑ продукци туянаканӑн сывлӑхне те самай сиен кӳме пултарать. Унпа мӗнле кӗрешмелле? Ку ыйтӑва Раҫҫей промышленноҫ министрӗ Денис Мантуров ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӑмӑл автомашина тӑвакан производительсем ҫулсерен 40 процента яхӑн е 5-8 миллиард тенкӗ тӑкак кӳреҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта 20 пине яхӑн автомобиль хатӗрӗ экспертиза тухнӑ. Ҫавна май 645 контрафактлӑ продукци тупса палӑртнӑ. Усламҫӑсем тавар ҫине суя штрих-код лартма та вӗренсе ҫитнӗ. Ҫӑмӑл промышленноҫра та суя продукци чылай. Вӑрттӑн тунӑ таварсем сутлӑха тухни регионсенчи экономикӑна такӑнтарать. Республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин палӑртнӑ тӑрӑх, суту-илӳре Ази, Китай, Турци ҫӗршывӗсенчен кӳрсе килнӗ продукцисем пур. Ҫӑмӑл промышленноҫра 30 проценчӗ контрафакт-мӗн. Халӗ вӗсене тӗп тӑвас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Таварсене ют ҫӗршывран илсе каҫнӑ чухне тӗплӗн тӗрӗслемелле. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ-ха. Ултавлӑ майпа ӗҫлекен усламҫӑсем тӗлӗшпе те ҫирӗп мерӑсем йышӑнмалла терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Сывлӑх сыхлавӗ енӗпе ӗҫлекен федераллӑ служба надзорӗ суя продукцие тупса палӑртас тӗлӗшпе ятарлӑ лаборатори тума сӗнет. Ҫулсерен аптекӑсенче пахалӑхӗпе килӗшсе тӑман 1 процента яхӑн эмел тупса палӑртаҫҫӗ. Контрафакт профилактика мероприятийӗ вӑхӑтӗнче пурӗ аптекӑсенче 785 саккуна пӑснӑ тӗслӗх тупнӑ. Ҫакнашкал криминаллӑ бизнес тӗнчипех шар кӑтартать, анчах хуҫисене пысӑк тупӑш парать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Ҫӗр ҫинче чи авалхи тата сывлӑхшӑн хӑрушӑ 10 професси шутне кӗртнӗ ӑна. Пӗр енчен шутласан паян техника аталаннӑ вӑхӑтра вӑрман касакан ӗҫӗнче ним йывӑрри те ҫук пек. Анчах та йывӑҫа тӗл ӳкерме пӗрре те ҫӑмӑл мар. Хусан хулинче иртнӗ Раҫҫей шайӗнчи чи лайӑх вӑрман касакан 2015 чемпионат ҫӗнтерӳҫисемпе Татьяна Раевская тӗл пулчӗ. Хусан-Арена стадион вӑхӑтлӑха вӑрман пулса тӑнӑ. Кунта Раҫҫейӗн 30 регионӗнчен чи ӑста йывӑҫ касакансем пуҫтарӑннӑ. Йывӑҫа тӗл ӳкерме чӑннипех те ҫӑмӑл мар. Пуҫпа шухӑшламасӑр нимӗн те пулмасть. Ӑна ювелир ӗҫӗпе те танлаштарма пулать. Кашни миллиметра шута илмелле. Ку вара ӑсталӑха туптамасӑр пулмасть. Кӑҫалхи чи лайӑх вӑрман касакан ятне юниорсем хушшинче Шупашкар каччи Андрей Василицкий ҫӗнсе илнӗ. Чемпионатра ӑна ҫитекен пулман. Алла пӑчкӑ пӗрремӗш хут Андрей 15 ҫулта тытнӑ. Хам пурнӑҫа ҫак профессипе ҫыхӑнтарассине тӳрех ӑнлантӑм тет вӑл. 22 ҫулхи хастар йывӑҫа 3 минутра парӑнтарнӑ. Артем Шашков, Андрей Епифанов, Сергей Субботин. Акӑ вӗсем чӑн-чӑн арҫынсем. 4 конкурсра лайӑх кӑтартусемпе Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ команди виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Атӑл леш енчи Сосновкӑра хатӗрленӳ базинче ӑстасем тепӗр хутчен хӑйсен. Ҫаврӑнӑҫулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Пӗрремӗш хушу кӗске вӑхӑтра бензопӑчкӑн сӑнчӑрне сӳтсе пуҫтарасси. Сергей Субботин ҫак кӑткӑс ӗҫе 13 секундра пурнӑҫларӗ. Тӗнче рекорчӗ – 8 секунд. Тепӗр хушу – йывӑҫ тураттисене касасси. 30 миллиметрлӑ туратсене тӗппипе хӑвӑрт касса тухмалла. Кашни йӑнӑшшӑн штрафлаҫҫӗ. Тӳресем линейкӑпа кашни миллиметрне виҫеҫҫӗ. Артем Шашкова 30 турата касма 21 секунд кирлӗ пулчӗ. Виҫҫӗмӗш хӑнӑхтару 35 сантиметрлӑ йывӑҫ вуллине икерчӗ евӗр касасси. 3 сантиметртан пуҫласа 8 сантиметр пулма пултарать вӑл. Кунта та кашни миллиметра шута илмелле, питӗ тимлӗ пулмалла. Бензопӑчкӑ вӑрман касаканӑн чи кирлӗ хатӗр шутланать. Ҫак инструментпа вӗсем вӑрмана сӑтӑр кӑтартмаҫҫӗ. Хӑрӑк-марӑк йывӑҫсенчен ҫеҫ тасатаҫҫӗ ӑна. 2011 ҫулта пӑрлӑ ҫумӑр ҫунӑран вӑрмансенче чылай йывӑҫ аптрарӗ. Вӗсене пӗтӗмпех касса тирпейлемелле, ҫав хушӑрах ӑсталӑха та туптаҫҫӗ ҫак маттурсем. Тепӗр ҫул вара Чулхулара пулакан чемпионатра мала тухсан чӑваш хастарӗсем Польшӑра иртекен 32-мӗш тӗнче чемпионатне хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Вӗсем нумай калаҫма юратмаҫҫӗ. Ӗҫе тӗплӗ те тӑрӑшуллӑ пурнӑҫлама хӑнӑхнӑ. Сӑмах ӗҫ ҫыннисем пирки пырать. Паян вӗсенчен пӗринпе Шупашкарти электроаппаратура завочӗн сварщикӗпе паллашӑпӑр. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче Николай Степанов 32 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Чи малтанах иккӗмӗш разряд илнӗ. Унтан вара специальноҫа туптаса улттӑмӗшне ҫитнӗ. Ертсе пыма пултарнӑран Николай Ефимовича бригадир тивӗҫне шанса панӑ. Унӑн бригадинче паян вӑтӑра яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑк вӗренекенсем те пур. Армине призывать турӗҫ. Армиҫӗ тӑхӑр уйӑхран мана лартрӗҫ старшины подразделение. Ман подчиненинче 120 салтак пулса. Вот арминче эп ҫавсемпе командовать туса. Ҫавӑн хыҫҫӑн ман юлнӑ, наверное, ҫав ҫынсемпе ӗҫлесси, ертсе пырасси. Кунта мана лайӑх йышӑнчӗҫ, лайӑх бригадӑна лекрӗм эпӗ. Опыт набирать туса пытӑм. Ман наставниксем пулса Куликов, Шерстобитов. Николай Степанов Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ машиностроителӗ ята илме чӑн та тивӗҫ. Вӑл ӗҫе яланах вӑхӑтра та тивӗҫлӗ ҫӳрет. Заводри пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать. Пушӑ вӑхӑта Николай ҫемйипе ирттерет. Эпир мӑшӑрпа ларатпӑр ачасемпе, мӑнукпа, внучкӑпа. Асли ывӑлӗ Чечняра пулчӗ, ҫулталӑк следователь пулса. Кӗҫӗн ывӑлӗ пулчӗ Дагестанта. Ну, эп хам ачасемпе, как говорится, савӑнатӑп. Сиенлӗ йӑласене хисеплемест Николай Ефимович. Ҫамрӑксемшӗн те ырӑ тӗслӗх. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене пӑшӑрхантаракан Чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – тариф хакӗсем ӳсни, уйрӑмах вӗри шывшӑн. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем ҫине тӑнипе Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсен канашӗсен председателӗсем паян вӗри шыва мӗнлерех хатӗрленине тата унӑн хакӗ мӗнле йӗркеленине пӗлме пултарчӗҫ. Пӗлтӗрхи кӑрлач уйӑхӗнчен вӗри шывшӑн тӳлемелли тытӑм улшӑнма пуҫланӑ. Малтан квитанцире вӗри шыв текен йӗркешӗн кӑна тӳленӗ. Ҫӗннипе икӗ сыпӑклӑ тытӑмпа – сивӗ шывшӑн тата ӑна ӑшӑтнӑшӑн. Кашни хваттерте шыв счетчикӗ кӑна пулни ҫителӗксӗр. Шыва пӗр температурӑпа ӑшӑтаҫҫӗ те ҫуртсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра унӑн температури улшӑнма пултарать. Тӗслӗхрен, хӗлле шыва самай ӑшӑтаҫҫӗ. Хваттере ҫитнӗ ҫӗре вӑл ытлашши вӗри ан пултӑр тесе ҫуртра шыв температурине тӗрӗслекен хатӗр пулмалла. Унпа килӗшӳллӗн тариф хакӗ те улшӑнса тӑмӗ. Шупашкарта пур ҫӗрте те ӑна вырнаҫтарман. Ҫынсен ҫак хатӗрсене лартма ҫурт канашӗпе пухӑнса управляющи компани патне ыйтупа тухмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Алексей Табинов, Сергей Рябчиков. Крымра пирӗн йӑхташӑмӑрсен йышӗ 2000 ытла. Ҫак кунсенче Крым Республикинче чӑваш культура автономийӗн центрне йӗркеленӗ. Унччен маларах Симферополь, Ялта, Севастополь хулисенчи ентешӗмӗрсем те пӗр чӑмӑра пуҫтарӑннӑччӗ. Ҫырав тӑрӑх Крым Республикинче 2 миллион та 284 пин ытла ҫын пурӑнать. Нумаях пулмасть Раҫҫей йышне кӗнӗ ҫак ҫур утравра 175 тӗрлӗ халӑх пулнине палӑртнӑ. Ҫак кунсенче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Клементьев ертсе пыракан делегаци Крым Республикинчен таврӑнчӗ. Крым Республикинче областной автономи йӗркеленчӗ. Чӑвашсен автономи йӗркеленчӗ. Ӑна пирӗн республика пуҫлӑхӗпе Михаил Васильевич Игнатьевпа Крым республики пуҫлӑхӗ Аксенов Сергей Анатольевич ҫавӑн пек сӗнӳ панипе февраль уйӑхӗнче кунта килсе кайнӑ пӗр. Ҫав сӗнӳсене паянхи куна пурнӑҫларӑмӑр. Ҫавӑн куртӑмӑр ӗнтӗ халӑх нумай. Пурте алӑ ҫӗклесе ҫын пек ӗнтӗ ҫирӗплетрӗҫ, уставне ҫирӗплетрӗҫ, председательне ҫирӗплетрӗҫ, совет тепӗр йышне ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш йӑли-йӗркине упрас енӗпе аякри йӑхташӑмӑрсем пӗр тӗве чӑмӑртанма шутланӑ. Культура автономийӗсенче пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ ҫынсем пулнӑран тӗллевсем те вӗсен пӗрешкел. Малтанлӑха Крым Республикинчи хастар ентешӗмӗрсем чӑваш тумтирне ҫӗлеттересшӗн, тӑван чӗлхепе кӗнеке, хаҫат-журнал вуласшӑн. Малашне Керчь хулинче те чӑвашсен культура автономине йӗркелеме палӑртнӑ. Пирӗн чӑвашсем таҫта та пурӑнаҫҫӗ, нумайӑшӗ ҫавӑн пек хыпара илсе-ха пурте вӗсем ҫавӑн пек ҫӗре хутшӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗрлӗхре пӗлетпӗр ӗнтӗ пирӗн вӑй. Ҫитес шӑматкун Канаш районӗнчи пултаруллӑ ушкӑн хӑйӗн программипе Крымри Балаклава хулине ҫула тухасшӑн. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Юрий Гурьянов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.